Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, notre roi et notre Dieu. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ lui-même, notre roi et notre Dieu. Mon Dieu, viens me délivrer, Seigneur, viens vite à mon secours. Qu'ils soient humiliés, déshonorés, ceux qui s'en prennent dans la vie, qui reculent couverts de honte, ceux qui cherchent mon malheur, que l'humiliation les écrase, ceux qui me disent « c'est bien fait ». Mais tu seras l'allégresse et la joie de tous ceux qui te cherchent. Toujours ils me diront « Dieu est grand, ceux qui aiment ton salut ». Je suis pauvre et malheureux, mon Dieu, viens vite. Tu es mon secours, mon libérateur. Seigneur, ne tarde pas. Transformé par le repentir.
Mais comme lui, ô mon sauveur, dans les larmes, purifie-moi. Aie pitié de moi, mon Dieu, aie pitié de moi. Je n'ai pas la compunction, ni les larmes du repentir. Tout cela, donne-le-moi, mon sauveur et mon Dieu. Aie pitié de moi, mon Dieu. Première dignité, je rougis d'être nu. Aie pitié de moi, mon Dieu, aie pitié de moi. Ne me ferme pas ma porte, Seigneur, Seigneur, en ce moment, mais dès que m'ouvrir celle du repentir. Aie pitié de moi, mon Dieu. Sois les larmes de mes yeux et sauve-moi, Dieu sauveur. Aie pitié de moi, mon Dieu, aie pitié de moi. Seigneur, ami des hommes qui désirent le salut de tous, rappelle-moi dans ta bonté et agrée mon repentir. Très sainte mère de Dieu, intercède constamment pour que nous soyons sauvés. Et conduis-moi jusqu'au port
sur le chemin qui nous amène vers Dieu. Sainte Mère Marie, intercède pour nous. Ta prière d'intercession, Marie, dirige-la maintenant vers la tendresse de la Vierge Immaculée, m'ouvrant ainsi la porte qui mène vers Dieu. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Trinité toute digne de nos chants, Dieu unique en trois personnes, sauve-nous qui, dans la foi, nous prosternons devant ta majesté. Maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Sans semence, tu as conçu le Fils du Père intemporel, tu l'as mis au monde et dans le temps, étrange merveille, Vierge et Mère de Dieu. Siècles des siècles. Amen. Ô Vierge, tu as enfanté
immaculée, et vierge tu es demeurée, car ton sein virginal met au monde celui qui de la nature renouvelle les lois, Dieu lui-même le veut ainsi. Amen.
pas les gens de Gabaon. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. Traverse le courant de la vie, comme autrefois l'arche d'alliance, ô mon âme, prends possession de la promesse de Dieu. Aie pitié de moi, ô Dieu. Sauveur, hâte-toi de me sauver, étends vers moi ta main pour m'arracher au gouffre du péché. Aie pitié de moi, ô Dieu, aie pitié de moi. En toi je vois le havre du salut, ô Maître et Seigneur Jésus, arrache-moi au gouffre sans fond du désespoir et du péché. Avec le Fils et l'Esprit divin. Maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Ton sein mis au monde pour nous, un Dieu qui se conforme à notre humanité, ô Mère de Dieu, supplie le Créateur de l'univers, afin que par tes prières nous soyons justifiés. Oh.
menacés, érigeant sur l'autel l'abomination de tes passions, multipliant les actions qui déplaisent au Seigneur, imite donc sa conversion en acquérant la compassion. Père du Verbe, Dieu, Fils coéternel et Verbe du Père intemporel.
Esprit consolateur et créateur de vie, Trinité sainte, aie pitié de nous. Maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. En ton sang, Emmanuel, comme de pourpre fut vêtu, et c'est en toute vérité, ô Vierge Immaculée, que nous honorons ta divine maternité. Sur l'univers, la lumière et la vie. Amen.
Partage royalement ton souverain pouvoir et triomphe grâce à toi des assauts de l'ennemi et de toute tentation. Sainte Mère, intercède pour nous. Pasteur de Crète, Saint André, ô Père trois fois heureux, intercède sans répit pour les chantres de ton nom, afin que soient délivrés de toute inquiète pensée, de l'affliction et du péché, ceux qui vénèrent ta mémoire sans fin. Mission à ses anges de te garder sur tous tes chemins
Ils te porteront sur leurs mains pour que ton pied ne heurte les pierres. Tu marcheras sur la vipère et le scorpion. Tu écraseras le lion et le dragon. Puisqu'il s'attache à moi, je le délivre, je le défends, car il connaît mon nom. Il m'appelle et moi, je lui réponds. Je suis avec lui dans son épreuve. Je veux le libérer, le glorifier. De longs jours, je veux le rassasier. Et je ferai qu'il voie mon salut. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu. Alléluia, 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 gloire à toi, ô Dieu.
se sentent. Les vivants aux six ailes, les séraphins t'exaltent sans trêve par leur cantique. Et toute l'armée des anges t'acclame par le chant trois fois saint. Car tu es avant toute chose, ô Père, et ton Fils avec toi, sans commencement, proférant l'esprit de vie, digne d'honneur comme toi, tu montres l'unité indivisible de la Trinité. Ô Vierge toute sainte, Mère de Dieu, et vous, témoins et serviteurs de la parole, intercédez sans relâche pour tous, car tous nous sommes en péril. Ainsi, délivrés des ruses du malin, nous pourrons proclamer le cantique des anges. Saint, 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 Seigneur, trois fois saint, prends pitié de nous et sauve-nous. Amen. Je crois en un seul Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, de toutes choses visibles et invisibles, et en un seul Seigneur Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, né du Père avant tous les siècles, lumière de lumière, vrai Dieu de vrai Dieu, engendré et non créé, consubstantiel au Père, et par qui tout a été fait, qui pour nous les hommes, et pour notre salut, et est descendu des cieux, s'est incarné du Saint-Esprit et de la Vierge Marie, et s'est fait homme, crucifié pour nous sous Ponce Pilate, il souffrit et fut mis au tombeau, et le troisième jour, il est ressuscité selon les Écritures. Il est monté au ciel, est assis à la droite du Père, et viendra de nouveau avec gloire pour juger les vivants et les morts, et son règne n'aura pas de fin. Et en l'Esprit Saint Seigneur, qui donne la vie, qui procède du Père, qui est adoré et glorifié avec le Père et le Fils, qui est parlé par les prophètes, et en l'Église une sainte catholique et apostolique, je confesse un seul baptême pour la rémission des péchés. J'attends la résurrection des morts et la vie du siècle à venir. Amen. Très sainte Dame, Mère de Dieu, intercède pour nous pécheurs. Toutes les puissances célestes des saints anges et archanges, intercédez pour nous pécheurs. Précurseur et baptiste de notre Seigneur Jésus-Christ, intercède pour nous pécheurs. Saints apôtres, prophètes et martyrs, avec tous les saints, intercédez pour nous pécheurs. Святись помни, апостоли, пророцы и мученицы, Иисусе святи, молите о нас грешных. Saint moine, et vous, docteur et pasteur de l'univers, intercédez pour nous pécheurs. Преподобни и богоносни, отцы наши, пастыри и учители вселенные, молите о нас грешных. Intercède pour nous pécheurs. Святите, Отче Мартини, моли о нас грешных. Sainte Geneviève, intercède pour nous pécheurs. Преподобная Мати Женевьева,
ineffable et divine puissance de la précieuse et vivifiante croix, ne nous abandonne pas, nous qui sommes pécheurs. Непобедимая и непостижимая и божественная сила честного и животворящего Христа не оставит нас грешных. О Dieu, sois propice envers nous pécheurs. Боже, очисти нас грешных. О Dieu, sois propice envers nous pécheurs et aie pitié de nous. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Просвети, Отче мой, Христе Боже, да никогда Христос смерть, да никогда исчезнет враг мой, укрепи. Ainsi que ton esprit très saint, bon et vivifiant,
maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Venez, adorons, prosternons-nous devant Dieu, notre roi. Venez, adorons, prosternons-nous devant le Christ, notre roi et notre Dieu. Venez, adorons et prosternons-nous devant le Christ lui-même, notre roi et notre Dieu. Pitié pour moi, mon Dieu, dans ton amour, selon ta grande miséricorde, efface mon péché. Lave-moi tout entier de ma faute, purifie-moi de mon offense. Oui, je connais mon péché, ma faute est toujours devant moi. Contre toi seul, j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. Ainsi, tu peux parler et montrer ta justice, être juge et montrer ta victoire. Moi, je suis né de la faute, j'étais pécheur dès le sein de ma mère, mais tu veux au fond de moi la vérité. Dans le secret, tu m'apprends la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai blanc plus que la neige. Fais que j'entende les chants et la fête, ils danseront les eaux que tu broyais. Détourne ta face de mes fautes, enlève tous mes péchés. Crée-moi un cœur pur, ô mon Dieu, renouvelle et affermis au fond de moi mon esprit. Ne me chasse pas loin de ta face, ne me reprends pas dans ton Esprit Saint. Ne me reprends pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie d'être sauvé, que l'Esprit généreux me soutienne. Aux pécheurs, j'enseignerai tes chemins. Vers toi reviendront les égarés. Libère-moi du sang versé, Dieu, mon Dieu sauveur, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres et ma bouche annoncera ta louange. Si j'offre un sacrifice, tu n'en veux pas, tu n'acceptes pas l'Holocauste. Le sacrifice qui plaît à Dieu, c'est un esprit brisé. Tu ne repousses pas, ô mon Dieu, un cœur brisé, broyé. Accorde à Sion le bonheur, relève les murs de Jérusalem. Alors tu accepteras des justes sacrifices, oblations et holocaustes. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen.
toi plus vénérable que les chérubins, incomparablement plus glorieuse que les séraphins, qui sans corruption font à Dieu le Verbe, toi véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions, au nom du Seigneur, Père béni. Par les prières de tes saints, Seigneur Jésus-Christ, Fils de Dieu, aie pitié de nous. Amen. Maître, Dieu Père Tout-Puissant, Seigneur, Fils unique, Jésus-Christ, Esprit Saint, unique divinité, unique puissance, aie pitié de moi, pécheur, et selon les voies que tu connais, sauve-moi, ton indigne serviteur, car tu es béni dans les siècles des siècles. Amen. Gloire à Dieu au plus haut des cieux et paix sur la terre, bienveillance parmi les hommes. Nous te chantons, nous te bénissons, nous t'adorons, nous te glorifions, nous te rendons grâce pour ta grande gloire. Seigneur, roi céleste, Dieu et Père tout-puissant, Seigneur, Fils unique, Jésus-Christ et Saint-Esprit, Seigneur Dieu, l'agneau de Dieu, le Fils du Père, toi qui prends le péché du monde, aie pitié de nous. Toi qui prends le péché du monde, reçois notre prière. Toi qui sièges à la droite du Père, aie pitié de nous. Car tu es le seul Saint, tu es le seul Seigneur, Jésus-Christ, à la gloire de Dieu le Père. Amen. Chaque nuit, je te bénirai et louerai ton nom dans les siècles. Seigneur, tu as été pour nous un refuge d'âge en âge. J'ai dit, Seigneur, aie pitié de moi, guéris mon âme, car j'ai péché contre toi. Seigneur, je me suis réfugié auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu, car auprès de toi est la source de vie. En ta lumière, nous verrons la lumière. Étends ta miséricorde sur ceux qui te connaissent. Aide, Seigneur, nous garder cette nuit sans péché. Tu es béni, Seigneur, Dieu de nos pères, et ton nom est loué et glorifié dans les siècles. Amen. Que ta miséricorde, Seigneur, soit sur nous, comme nous avons espéré en toi. Tu es béni, Seigneur, enseigne-moi tes jugements. Tu es béni, Maître, instruis-moi par tes jugements. Tu es béni, Saint, illumine-moi par tes jugements. Seigneur, ta miséricorde est pour les siècles. Ne méprise pas l'œuvre de tes mains. À toi convient la louange, à toi convient le cantique. À toi convient la gloire, Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Saint Dieu, Saint fort, Saint immortel, aie pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Très sainte Trinité, aie pitié de nous. Seigneur, efface nos péchés. Maître, pardonne-nous nos iniquités. Saint, visite-nous et guéris nos infirmités pour la gloire de ton nom. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire,
Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Всякое дыхание да хвалит Бога.
au ciel et sur la terre, et adorés et glorifiés au Christ Dieu, longanime, plein de miséricorde et de compassion, toi qui aimes les justes et as pitié des pécheurs, toi qui appelles tous les êtres au salut par la promesse des biens à venir, toi-même, Seigneur, reçois aussi nos prières en cette heure, et dirige notre vie selon tes commandements, sanctifie nos âmes, purifie nos corps, redresse nos raisonnements, purifie nos pensées, et délivre-nous de toute affliction, malheur et tourment. Entoure-nous du rempart de tes saints anges, afin que, gardés et conduits par eux, nous parvenions à l'unité de la foi et à la connaissance de ta gloire inaccessible. Car tu es béni dans les siècles des siècles. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Toi plus vénérable que les chérubins, et incomparablement plus glorieuse que les séraphins, qui sans corruption font à Dieu le Verbe, toi véritablement Mère de Dieu, nous te magnifions. Au nom du Seigneur, Père béni. Que Dieu nous fasse miséricorde, qu'il nous bénisse, qu'il nous éclaire par la lumière de sa face et qu'il ait pitié de nos âmes. Amen. Seigneur et Maître de ma vie, ne me donne pas un esprit d'oisiveté, de curiosité malsaine, de goût du pouvoir et de vaines paroles. Mais accorde à ton serviteur l'esprit de chasteté, d'humilité, de patience et de charité. Oui, Seigneur mon roi, donne-moi de voir mes fautes et de ne pas juger mon frère. Car tu es béni dans les siècles des siècles. Amen. Ô toute pure, sans tache, sans souillure, immaculée, Vierge souveraine, épouse de Dieu, par ton enfantement merveilleux, tu as uni le Dieu Verbe aux hommes et ramené dans les cieux notre nature bannie. Ô toi, seul espoir des désespérés, secours des opprimés, protection vigilante de ceux qui ont recours à toi, refuge de tous les chrétiens. Ne prends pas en dégoût le pécheur que je suis, maudit, corrompu tout entier, en pensée, en parole, en action honteuse, et devenu, par légèreté d'esprit, esclave des plaisirs de la vie. Mais toi, Mère du Dieu parmi les hommes, dans ton amour bienveillant, aie pitié de moi, pécheur et prodigue, reçois ma supplique, bien qu'elle soit proférée par des lèvres souillées. Usant de ton autorité maternelle, supplie ton Fils, notre Maître et Seigneur, qu'il m'ouvre à moi aussi les entrailles de son amour et de sa bonté, sans s'arrêter à mes fautes sans nombre. Qu'il me ramène à la repentance et me considère comme un fidèle artisan de ses volontés. Assiste-moi toujours de ta miséricorde, de ta compassion, de ton amour bienveillant. En cette vie, sois l'aide et le secours chaleureux, le rempart contre les assauts de l'ennemi, le guide vers le salut. À l'heure de la mort, sois celle qui entoure l'agonie de mon âme, celle qui chasse au loin les visions ténébreuses des esprits malfaisants. Au jour redoutable du jugement, sois celle qui me délivre de la peine éternelle et me désigne comme héritier de la gloire indicible de ton Fils, notre Dieu. Que je l'obtienne, ô ma souveraine, très sainte Mère de Dieu, par ta médiation et ta protection, par la grâce et l'amour pour les hommes de ton Fils unique, notre Seigneur, notre Dieu et Sauveur Jésus-Christ. À lui reviennent toute gloire, tout honneur et toute adoration, ainsi qu'à son Père et à son Esprit très saint, bon et vivifiant, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen.
Accorde-nous aussi, ô Maître, à l'heure où nous allons nous livrer au sommeil, le repos de l'âme et du corps. Préserve-nous de l'obscur sommeil du péché, de toute jouissance ténébreuse et nocturne. Apaise les élans des passions, éteins les traits enflammés du malin lancé avec ruse contre nous. Réprime les révoltes de notre chair, endors toutes nos pensées terrestres et matérielles. Accorde-nous, ô Dieu, un esprit vigilant, de sages pensées, un cœur sobre, un sommeil tranquille, exempt de toute imagination diabolique. Fais-nous lever à l'heure de la prière, affermis dans tes commandements, et gardant intact le souvenir de tes volontés. Donne-nous de célébrer ta gloire durant toute la nuit, de chanter, de bénir et de glorifier ton nom vénérable et magnifique. Père, Fils et Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Toute glorieuse, toujours vierge, toute bénie Mère de Dieu, présente notre prière à ton Fils et notre Dieu, et prie-le de sauver nos âmes grâce à toi. Mon espérance, c'est le Père, mon refuge, le Fils, ma protection, le Saint-Esprit, Trinité Sainte, gloire à toi. Gloire à toi, Christ, Dieu, notre espérance, gloire à toi. Seigneur Jésus-Christ, notre Dieu, par l'intercession de Notre-Dame, la très pure Mère de Dieu et toujours Vierge Marie, par la vertu de la précieuse et vivifiante croix, par les prières du vénérable et glorieux prophète, précurseur et baptiste Jean, de tes saints et glorieux apôtres, de saint Martin, pape de Rome, le confesseur, de sainte Geneviève de Paris et de tous les saints, reçois avec bienveillance notre prière, accorde-nous la rémission de nos fautes, à l'ombre de tes ailes, protège-nous, éloigne de nous tout ennemi adversaire, donne-nous la paix, Seigneur, aie pitié de nous et de ce monde qui est tien, et sauve nos âmes, toi qui es bon et qui aimes les hommes. Pardonnez-moi, frères et sœurs, bénissez-moi et priez pour moi le Seigneur notre Dieu. Que Dieu nous pardonne tous et nous bénisse. Prions pour la paix du monde. Pour tous les chrétiens pieux et orthodoxes. Pour notre patriarche Cyril et pour notre évêque Nestor. Et pour tous nos frères dans le Christ. Pour ce pays et pour ceux qui le gouvernent. Pour ceux qui nous servent. Pour ceux qui nous haïssent et pour ceux qui nous aiment. Malgré notre indignité, de prier pour eux. Qu'ils guérissent.
captifs. Seigneur Jésus-Christ, Fils de Dieu, aie pitié de nous.